Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djasabra ocho di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta rende ku bo sta na unda ku bo sta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos lo por tin e komprendimentu pa nos por komprendé kiko Dios ta papia ku nos riba djasabra ocho di mart. E título ta Kiko Mas Mi Por A Hasi? Nos tin ku lesa pa e studio di siman aki Juan diesocho, 37, Romano tres, 23 te ku 26, tambe sinku, ocho di Romano, Isaías sinku, un te ku kuater, Mateo 21, 33 te ku 39, Isaías 53, kuater i Romano tres, un te ku kuater. E tekstonan aki ku nos bai studia nan awe, nos ta haña un bon direkshon di unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. I na komienso di e promé siman, e promé lès di siman nos ta haña un tekst ku nos bai memorisá. I e buki lès ta yam'é Teksto di Memoria. El a wòrdu saká e biaha for Juan diesocho, 37. E ta bisa, Pilatus a bis'é, Ke men, tòg bo ta rei? Anto Hesus a kontest'é, Manera bo di, mi ta rei. Mi a nanse i a bin na mundu pa un motibu, pa testigá na fabor di bèrdat. Tur hende ku ta pertenesé na bèrdat ta skucha mi stèm. Esei ta e liña kòrá di e siman aki, e tèks di memoria. Algun aña pasá a publiká un storia pa mucha relevador den e revista Guide. E storia a enfoká riba un mucha hòmber yamá Dennis, un huérfano bibá komo yu adoptivo di un famia den tempunan medieval. Apashonadamente Dennis tabata odia e rei di su pais pasobra ora ku su mayornan tabata malu, e soldánan di e rei a karg'é bai kuné i nunka mas el a mira nan. Tabata mas despues el a sa ku e rei a separá nan pa evitá e bibunan tur e horor di e pèst pretu. E bèrdat tokante di e rei a liberá Dennis di e rabia ku el a wanta kasi henter su bida. Semper i den kada kaso e rei a aktua pa amor pa su pueblo. Awendia, hopi hende ta mira Dios manera simular ku Dennis tabata mira e rei. E malu ku nan tabata testigu di dje òf e eksperensia ta pone ku nan tin rabia riba Dios òf ta rechas'é. Unda Dios ta ora ku tin sufrimentu? Si Dios ta bon, dikon tin asina tantu maldat? E konflikto kósmiko ta tira lus riba e asuntu krusial aki, pero hopi pregunta ta keda. Sinembargo, ora ku tur nos intenshonnan pa kontestá no ta satisfaktorio, nos por mira na Hesus, na e krus, i mira pa medio di dje ku por konfia Dios, inkluso ku tur e preguntanan ku ta permanesé sin kontesta pa awor aki. Amen, amen, rumannan, kort maar krachtig, esei ta e lès di djasabra ocho di mart. Kiko mas mi por a hasi? Amo a kaba ku mi parti. Ami ta verwagt ku abo tambe ta hasi bo parti awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku tin nesesidat. Si bo no por, semper mi a bisa bo, share. I no keda nada mas, nada menos awor. Awor si di despedí for di bo stan i te mañan ku Dios su poder.